Cykelernermik nuannarisalli amerlanngitsut marlunngornermi maajip 12-aanni unnulaalernerani arfineq-marlunngulersoq pølsebarip eqqaanut takkussuupput. Iluani immaqa oqarsaateqalaanngualaalaarami iluartumi. Upernaat tamaasa maaji nuanni ingerlanneqartartoq uku cykelertartut peqataaffigisalersimavaat marlunngornikkut sisamanngornikkullu cykeleqatigiittarlutik. Ullorlu una cykeleriartoramik maaji nuannimi pingajussaa cykeleqatigiilernerarput. Tassa inuit aalaakkaasut peqataasarput. Inuit taakkuinnaangajavissup qujanartumik ukiuni kingullerni ilaartulerpugut. Kisianni saniatigut aamma sungiusartaramik uagutsinnut peqataanngikkaluarlutik. Amerlavagut ullumikkut ikiliartoratta. Ilaqaraluarpugut takkunneq ajortunik. Kisianni taakkua neriunnaraluaqaaq. Soorunami amerlalluni pitsaanerusarami nuannernerullunilu peqataasut amerlagaangata qiimanarnerusarami. Taava immitsinnut aamma unammiuartarpugut. Massakkut ukiut tallimat missaat pajaaniuvoq. Maaji nuannimut atatillugu taamatut aaqqissueqqusaasalerama Aqqalup Silasenilu aaqqissuuttalernikuuarput. Sungiusarluarsimaleriaraangatta immaqa juuni qeqqata missaani immitsinnut unamminerulertarpugut. Immaqa konditionerput qaffakkaangat qasujaalligaangatta immitsinnut assut unammiartarpugut. Massakkut aatsaat aallartilaarpugut ilaasa sungiusarnertik aatsaat angallatileruttorpaat. Siullermeermata ilaavunga. Aappassaanimi? Aappassaani namminerlunga cykelerpunga mittarfiup tungaanut meerartakka paarsisussaqartinngeriarakkit. Ja, jeg var med sidste gang også, og forrige gang, ja. Så det var rigtig hårdt første gang. Kingullermik taassumalu siuliani ilaavunga. Siullermeerama sakkortoqaaq. Selvom jeg kører spinning om vinteren, så er det ikke det samme som at cykle ude på landevejen. Naak ukiuunerani illup iluani tukkarsortakkat atortaraluarlugit cykelinik aqqusinikkut ingerlaarnertut innginnami. Det er rigtig skønt. Dejligt at komme i gang. Aallarteqqilluni taaliuvoq, Jesper Rytorv oqarpoq. Siullermerninngaanniit misigisimavunga aallarteqqaarnitsinninngaanniit ataasiaannaraluarlunga qasunnginnerujussuullunga massakkut. Taanna aaqqissuussaanngitsumik sukkaniunneruvoq imatut. Aalajangersimasumik sukkaniunnivittut isiginnaarpoq kisianni una ingerlaarnerusarparput uagut tempo malillugu ingerlaarfik ataaseq. Juuni ingerlanerani sungiusarnerput qaffakkiartoraangatsigu intervallertarpugut. Taavalu Narlortukkut 40 kilometer missaani aamma ingerlasarparput. Taavalu Qummukajaakkut sungiusartarluta Qummukajaaginnangajaavikkut. Ilaatigullu Narluinnaavissukkut sivisuumik 2-3 timer missaani sungiusartarluta. Nuannertartorujussuuvoq pikkunartaqaaq. Cykeleqatigiit assiliseqatigeeriarlutik aallakaaginnaqaat. Meeqqeriviup Sisip eqqaatigut aqqusinersuarmut appakaateriarlutik kangimukarput. Imeqarfiup illuutaasa eqqaani kaajallattarfikkooriartorput. Kaajallakkamillu kimmut saapput. Roseni saneqquteriarlugu allakkerisarfiup eqqaatigut sangupput. Kujammukaaramillu Nalunnguarfik saneqqukkiartorpaat. Meeqqerivik Kussangasup eqqaaniittoq saneqquteriarlugu Kussangasumi aqquserngit katiguffiat kaajallakkiartorpaat. Tassanngaanniillu uterput kommunip allaffia ataaqqukkiartorlugu. Tamaani aqquserngit katiguffiat sanguffigeriarlugu kujammukaarput Aqqaluartaap aqqusernatigoorlutik. Qatserutaasivik saneqquteriarlugu Kaaliikassaap aqqusernga ingerlaarfigeqqaarpaat. Kaaliikassaap aqqusernganiit Qiviarfiup tungaanut sangupput. Utoqqaallu najugaqarfiat saneqquteriarlugu nikkorsuit aqqutaatigoorput. Klanip aqqutaatigut sangoriarlutik aqqusinersuarmut appakaapput. Umiarsualiveqarfiullu tungaanut ammukajaakkoorput. Innaallagissiorfiup eqqaatigut ikaartarfimmut sangugamik avannamut saapput mittarfiup tungaanut ingerlaalerlutik. Mittarfiup tungaanut ingerlaarneranni ingerlaaqatigiit imminnut avissaaqqiartornerat malunnarsereersimavoq. Ingerlangaatsiareerlutik mittarfiup silataani kaajallaannariarlutik uterput. Den var hård. Den var rigtig hård. Jeg kom til at svede meget. Sakkortoq. Assorsuaq sakkortuvoq kiagunnaqaluni. Jeg synes, bakkerne er meget, meget hårde og meget, meget lange. Så jeg er træt. Isumaqarpunga qummukajaat assut sakkortusut assullu takillutik, taamaammat qasuvunga. Jeg er jo en tung dreng, så jeg skal jo bruge nogle kræfter på at komme op. Ja. Angutaavunga oqimaalaartoq qaqiniarumalu nukinnik atuingaatsiartariaqarpunga, taamaammat taakku sakkortunersaapput. Så det er det hårdeste. Jesper Rødtorv oqarpoq. Allaanngivikkami narlortoq qasunarnerusartut. Allaanngilaq arriitsuararsuarmi ingerlalertartunga narlortukkut ingerlagaangama. Taamaammat qasunarnerusutut isigisarpara narlulaartoq, qummukajaalaalaanngualaartoq. Soorunami qummukajaat sakkortunerpaaffeqartarput. Apeqqutaavoq sumi qummukajaakkut ingerlaaqattaarnersugut. Ukua pikkunarnerusarput narlumukaat, narlortumik ingerlaarnermi tukkarsuinnaavinnarnerusarami. Assigiinngitsut qummukajaat una aqqusinersuaq taavalu nasiffiup qulaatat qummut taavalu napparsimaviup ataatigut qummut heliportitoqqat tungaanut taakku assut pikkunartarput. Immaqa una aqqusinersuaq pikkunarnersaasarpoq sissaminngaanniit tappikua qummut tungaanut. Ukua qummukajaat nukiornariarlutik ammukajaartaani qasuersernarnerusarami iluartarput. Mittarfimmeereerlutik illoqarfimmut uteqqimmata Jenseeraq siulersortaavoq. Aqqalulu siullernut ilaanikuugaluarluni siulersortaasuniit kinguangaatsiareersimavoq. Ingerlaarusaaginnaavinnissara anguniartarakku. Imminut piffissamik unamminerullugu. Tassa ullumikkut uanga nukissaqarpallaannginnama ippassaq suleriaraanni aamma kingusissukkut suliaqarnikooriarama ullumikkullu nerivallaarnikuunanga. Kisianni soqutaanngilaq, katassaqqaarpakka aatsaat aallartippugut. Taktikkera aaqqikkumaarpara. Umiarsualiveqarfikkooqikkamik aqqusinersuarmi qummukajaat marluk aqqusaarpaat. Aallarfitsillu pølsebaari saneqqukkiartorlugu. Imminnut unammersuartoqartarnerarpaat tamarmiunngitsorli. Unammissutigalugu ingerlaarneq ajorpugut, nammineq qanoq sukkassuserput atorujuuginnartarparput. Ja, jeg konkurrerer med Malik, borgmesteren, om at komme først. Uanga borgmesteri Malik unammersuarpara. Og vi skiftes til sådan at overhale hinanden og råbe lidt af hinanden. Immitsinnut angusaqattaaterujoorpugut immitsinnullu nilliaffigilaartarluta. Så det var sjovt. Det var rigtig sjovt. Assut aliikkutaavoq, Jesper Rødtorv oqarpoq. Aatsaat aappassaanerama uanga takkutissaqqaarpoq. Tassa unammilissaqaarpugut aasiit, aatsaat sungiusarnerput aallarteruttorpoq. Maajip naanissaata tungaanut. Ullumikkut ingerlalluarpit? Taamatut misigisimavunga qasunnginneruvunga siullermerninngaanniit, ajunngilaq. Nuannersorujussuuvoq. Naammassilluni nuannernerpaasarpoq. Qummukajaat qaqigamikkit kangimut imeqarfiup illuutaasa eqqaanni kaajallattarfik aamma kaajallakkiartoqqippaat, tassanngaanniillu aallarfimminnut pølsebarip eqqaanut apuussorlutik. Cykeloqatigiinnermi aqqutigineqartoq katillugu 20 kilometerit missiliorlugit isorartussuseqarpoq. Seqqorissaatitsialassuaq. Maaji nuanneq qaangiukkaangat cykeloqatigiittarnertik ingerlatiinnartaritsik Aqqaluk oqarpoq. Taanna naariarpat aamma suli sungiusarnerput immaqa sakkortunerulersittarparput, tassa qaqqat toqqamukaasaratta cykelertartut taakkuulluta amerlalaartarpugut, kisianni ukiuni kingullerni ikiliartoratta. Aasaanerani qaqqat toqqamut cykeleriartarneq ukiut arlaqaaluttukasiit matuma siornali ingerlattalersimagitsik Aqqaluk Jenseerarlu oqaluttuarput. Sungiusarnertik aallartittarpaat maajip aallaqqaataaninngaanniit. Ullui ukiumi aalajangereertarpagut, tassa ukioq manna maanngaanniit juulip 17-ianni aallarutta tallimanngornermi unnukkut imaluunniit ualikkut. Taava unnukkut Itillit Qinngungajaanut Eqalugaarsunnut, Amerikamiut raadareqarfikuannut pisarpugut. Taamatut qaqqat toqqamut cykelertartut aallartippagut ukiut 10 sinnerlugit. Ukioq manna ukiut aqqanilissaat majuassaagut. Taavalu tupertoriarluta, nuannaarsaqatigeriarluta ullaakkut qulingiluanut aallakaasarpugut. Nuannertartorujussuuvoq, siornatigut inuit 20 sinnerlugit peqataasarput. Vi skal jo på tur til Dae One for at prøve kræfter med den. Dae Oneimut, tassa qaqqat toqqamut angalasussaavugut nukigullu tassani misilillugit, Jesper Rødtorv oqarpoq. Aperineqaramilu qaqqat toqqamut ilaareernikuusimanersoq naaggaarpoq. Aatsaat ukiarmi Sisimiunut pisimagami. Kisianni qaqqat toqqamukarnissaminut qilanaarnaqarpoq. Men jeg glæder mig rigtig meget. Qummut 24 kilometer, tassa sukkanerpaat 2-3 timer missaani sinnilaarlugu atortarpaat. Aamma qummuinnaavissuugami assut pikkunartarpoq, nuannertaqaaq.